Shalom. Vamos a hacer el sonido de shofar, una convocación para estas fiestas del otoño, estos Moab que se vienen a los 4 puntos de la tierra, comparte. Que el sonido de shofar se extienda a los 4 puntos de la tierra. Que toda la casa de Israel escuche el sonido de shofar, sonido de convocación, sonido de alerta, sonido de arrepentimiento, regresar a nuestras raíces, regresar a camino a casa, porque Yeshua viene y viene pronto. Viene por un remanente Hakadosh apartado para él. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam.